ngasi pujarakliba film I Am Mother hariba film asi 2019 da release tawkiba science fiction thriller da base tawba film amani film asida nupi amana robot singa matau karamna leiminabage amasung robot singna miyoibe singda kari wakal khali haibadu film asida utle film asi aurakpada robot nupi ama ulle mahak yamna haisingame aduga film asida mahakpu mother robot haina kawi mahakna glass jar amada embryo haibadi angang oinanaba cell ama yamna sectionna thamnami mafam aduda mahakna timer amasu thami timer aduda piriba matam ado loibaga angang ama ongadoribani asumna matam adu loiraduna yamna nungsirabi nupi macha ama oire nupi macha ado film asida doctor haina kaurami mother robot ado yamna haraurami amasung doctor do mahakna yamna luna taurami amasung wari kaya sulibirami aduga malem asida miyoiba amata hingduna leitre hairami karigumba laina laichet amadagi loina sikre haina so hairami nupi macha ado yamna pikli adubo yamna so haisingami matam khara leiraga nupi macha ado chahi 7-9 suraktuna khara chauruklami aduga mahakna mother robot ta hanglaklami ima taibang miyoiba haibado karam tawbano aduga makhoi malem asidagi matau karamna mangkhribano mother robot na amuk khumlai aigi datar aina hana sunangonda haikrabaduni laina ama lakpadagi miyoi kaya ama sikre aduga khara amana makhoi masel lanthengnabadagi sinakre asumna makhoina landanabada malem ase mana masing amata hauba ngamdre asengba nungsit amata phangdabana aina suna hakse mafam asida thamduna mapanda thogandriba asini asumna mother robot na macha nupi aduda yamna nungsina wari sarame aduga nupi macha aduna su mother robot po yamna ikai khumnarame mother robot na su nupi macha ado yamna nungsina luna tawduna pumnamak takpi tambirame aduga mother robot na macha nupi aduda hai singbugi changyeng kaya amasu tawrame doctor na mother robot ta hangi ima malemda miyoiba amata leitriba asida ai ithan khakta matau karamna hinghoribano mother robot na amuk khumlai nangse aina semari asumna hairaduna mother robot na glass jar aduda yauriba atai embryo mayam singado yenghanduna hairame masi pumnamak asisu nangdongna semgadoribani makhoisu mafam asida chawgadoribani aduga mafam asida leigadoribani asumna mama masa wari sanaduna laboratory adugi mapanda malem asi lei haibagi karisu khandana lerame asumna leirakpana datar ado chahi 19 suraklame datar ado hiplaga lairik paringaida khanghaudana mai mutlame datar ado yamna ngaklame maramde mataw asumna hana amukta mai mutkhidre datar na haugatuna yenglakpada system amage short circuit thoktuna wire maina chaklame matamaduda changduna yengbada usi ama lerame usi ado mahakna bottle amada hapsinduna thamlaga tatliba wire ado samjillame maramde datar su mafam adugi maramda ningthina khanglame tanja aduda mother robot ado charge tawduna lerame datar na wire ado samlaga usi adugi manakta laktuna yenglingaida mother robot ado changlaktuna usi ase kadaidagi lakpano hangbada datar na wari pomba mother robot lirame aduga mother robot na bottle ado lauraga usi asina mafam asida lakpase afava nate haiduna bottle aduda yauriba usi ado mai tharame matawadu ubada datar na yamna nungairamde aduga hairei bottle asida jiba ama yauribane wahi asitaraga mother robot amu khumlai laboratory asigi mapanda pumnamak mang tahan karbani mapandagi changlakpa khudingmak laina poklumgani maramasina nangi fananabagi khalaga mai thadoklibani wahi asitabada datar adumak thamoi penkhide aduga mahakna khanki mapangi malem asida karigumba kharadi leiramgani maramasina usido changlaklibani asumna numit tarakpada mother robot na charge tawdringaida datar na special suit cheladuna mapanda thoktuna yenge khanduna laboratory adugi thongado hanglubada nupi ama leptuna lerame aduga nupi aduna datar aduda mateng nijarame datar na nupi adugi manakta changlaktuna masa pomba check tawraduna mangonda suit ama pibirame tanja aduda mother robot charge tawba loiraduna tholakpada laboratory adugi thong hangba adu ubada datar da hanglame mapanda nang kari tawba thokluribano datar kari su khumdana lerame aduga nupi adugi maramdasu karimata haidokide mother robot na datar da hairame mapangi fibam ase pharaklaga aina nangbu soidana thokngani hojiki oinadi madu yakiroi mathangdagi thongase amuk hana hangano mapandagi mahik changlakani lao nangi haisingbagi test tobu matam yorakle asumna hairaduna test tobu horoklame mother robot na device ama pirame
Madugi matengdagi doctorna ngasagi nupi adugi manakta laklami. Aduga ising pitak pirami. Aduga mafam aduda leiramo ai hidak purake harami. Tanja aduda mother robot na makoi ani pun ubada yamna saurami. Aduga nupi adu furami. Tanja aduda doctorna khamdoktuna mahak ase laina adu nate. Mahakpo chana nama pibiyo. Mahaksu aiga chap mane haiduna mother robot haijabadage mother robot na yabirami. Aduga nupi ado masangam da badusu layeng birage herami. Maduda nupi aduna yakide. Mahak karisu taude haiduna. Nupi ado masada karigumba asokpa amatasu leiramde. Datarnasu mother robot herami. Mahak ase laina adunasu karimata nade. Nupi asina aikoi gi lab ta lakriba sumna lab asigi mapandasu aikoi gi mateng pamduna ataisu leiram kigani. Wahi asitaraga mother robot na khumlei. Natte miyoiba amata leiram daroi haikrabani. Nupi asi mahakna lotlaga mathanda lehubu oiramgani. Aduga mafam asida lakpu oigani. Nang chalaga nupi asida karigumba khara pijaraga hangu. Mapanda atopa mi hingduna leiribra haina. Asumna datarna nupi adugi manakta lakpada nupi aduna manakta changlakanu hairei. Adubu datarna nupi aduda ningthina haijaraba matungda nupi aduda nongmaina pankiba ado layeng biki. Nupi ado layeng laba matungda datarga wari sanarami. Nupi aduna datarda asumna hairami. Nang na robot ta thajariba se angakpani. Laboratory asigi mapanda robot singna aikhoibu lautuna raduna attack tawrakpadagi miyoi kaya ama sikre. Aikoi kharatani hinghoriba. Nang mafam asida leirabadi khudong thiba nangani. Aduna laboratory asigi mapanda thokrasi. Aduga sotharaba malema se amugana semgachi. Datarna nupi adugi wari targa pungning yamna nungsirami. Aduga nupi aduna hairiba ado thajarami. Asumna datarna mother robot ki manakta sangsin bada mother robot na haire. Aina nakhoi anigi wari singdo hana tare. Matam koina leminaraklabani. Aina nangbo kaya ki batik luna tawjarakpa. Aduga nangna karisu khandana ngasi khakta thengnaba nupi macha man haibada nangna thajaraba. Asumna mother robot na hairakpada datar haingam tangong kide. Mother robot na amuk makha tarake. Nangi haisingbi test result ne. Yengo. Yamna wangna mai pakne. Aigi isadi yamna haisingbi. Maramasina aina nangi surprise ama thamle. Asumna hairaduna embryo lab ta pusiladuna leiriba embryo sing adugi maraktage mahaki apamba manau nupa natraga manau nupi ama khalu hairakpada datar yamna haraurami. Maramde mafam aduda matam sangna mathanta leirakpado manau ama laklani khalubada. Aduga datarna mother robot ta inau nupa oina khalagi haiki. Aduga mother robot na mafam adudage glass jar ama lauthokrami. Asumna numit tarakpada mother robot charge tawrami. Tanja aduda datarna yamna chamamnana wakhal khalami. Aduga mafam adugi secret lab amada changduna data mayam ama thamliba ado check tawrami. Aduga datar yamna ngaklami. Maramde datarna mafam aduda laktringaida hanasu miyoi ahum sikhibagi record leirami. Miyoi ahum ado makhoigi haisingbi test tawbada fail oibadagi mother robot na miyoi sing adubo hatkibani. Madu thengnarubadagi datar yamna ngakladuna thoglakpada hana hatkiba mi amage saru thengnake. Datarna madu ubada hena thajake. Aduga yamna kapke. Mahakna khalle. Madudi mahaki haisingba do robot aduna sizinaba pambadagi mahakbu mafam aduda thamlibani haina. Asumna mahakna wakhal kaya khalaba matungda nupi adugi manakta laktuna unarami. Maduda nupi aduna mafam adudagi chen krasi haibada datarna yakide. Maramdi manau nupa ama laklani haiduna. Makoina sariba warising ado mother robot na khudingmak tarami. Aduga mother robot na sauruduna datardo ka amada lok tawduna thamke. Aduga mother robot na nupi aduda yamna ot naike. Matawadu datarno yengbada khangba ngamdraduna mahakna tharaba glass ado thugaiduna thoklaklami. Aduga nupi ado kanbige khanduna mahakna sangsilubada nupi aduna datargi ngaksamda thang ama thamduna mother robot haike. Mafam asidagi aikhoibo thogandrabade datar ase mafam asida hatkani. Wahi asi tabada mother robot na yamna kirami. Maramasina mother robot na lab ki thong ado hanglami. Aduga nupi aduga datar aduga lab adudagi thogan kirami. Lab adugi mapanda uwa pumnamak kanglami. Amasung maikhu sukarami. Adubo lab adugi manaktade mahi marong asangba kaya thaduna haurami. Masina takpadi robot sing aduna malem ado tapna semkalakpagi matawni. Asumna nupi aduna hana leiramba mafam aduda changlaklami. Mafam aduda nupi aduna chana thaknanaba kharasu thamlami. Matawadu ubada datarna nupi aduda nangdi mafam asida karamna leiriba.
aduga miyoi atopana kadaida laikhrabano asomna hanglei nupi aduna khumlei aina nongonda oidaba haijankhibane chumi ai mind hariba mafam aduda leirame adubo mafam asida ai ithanta hingobane atai sing adudi loina harpikre wahi asi tabada datarna sauroduna nupi adugi mamaida khupangna tharaduna oidaba karigi nganglibano hairame aduga datar ado laboratory tamna laglame adubo lab adugi mapanda robot mayam ama leirame aduga datar da red light mayam ama kapsilaglame amasung robot sing aduna masak khangladuna laboratory adugi manungda mahakpu changanlame datarna laboratory manung aduda singjang ama paiduna tapna changlakpada mother robot na mahaki embryo ado angang masa oladuna pamlaka leirame mother robot na datar da manakta laktuna angang ado yengnana ba hairame amasung mother robot asawba amata leiramde aduga angang ado datar da pirduna haire haujikti nangonda wari pumba libagi matam ado yaurakle aina robot mayam asigi makokne pumnamak ase aina control tawbane asengbadi aina mapanda leiriba mioiba pumnamak ase manganba pami maramde makhoi masel amaga lanthengna amangba oyhali makhoi punsi khakta natana malem asibusu manganna honari asomna makhoina lebdana tawrabadi malem asi soidana mutkhagane aduga aikhoi robot su malem asida leiraroi mioibese yamna phate makhoina masagi ta khanbada malemgi mahusagi khal kayabu manghale maramasina aina mioiba khudingmak mangan pamlibani adubo aina embryo singse shape tawduna mafam asida thamlibase amuk nauna makoktagi hauduna afaba mioiba sing semgatuna malemase yamna nungaina leinana basinbani aina nangbo takpi tambiribase nahakna tungda lakadoriba mioiba khudingmaki mama ama oiraga makhoibo afaba lambi takpiduna aranba lambida chadhandana thamnanabagidamaktani wahi asi tabada datarna mother robot ta mamangda embryo ahum mi olhalaga karigi hatkhrebano hangbada mother robot na khumlai makhoi sing ado amata haisingde maramasina aina tangai fadana makhoibu hatkibane adubu haujikti amata halaroi maramde nangna haisingba leader ama oirabanina pumnamak nangna takpi tambigadabane wahi asi tabada datarna yamna sauna hari pumnamak oiduna so nahak yamna phate nahaki karamba pandam amagidamak nahakna lanjodraba kayabo harpi kribano nahak hingbada matik chate wahi asi tabada mother robot na hari fare nangna ibu halo adubo masimadi khangu nupi ama mafam asida laklambado aina kawbani aduga aina nangbusu mafam asidagi puthokduna yenghanaba swaiki aina nangi aroibe changyeng ama yengnanaba pumnamak ase aina tawkhibane nahakna laboratory gi mapanda chatkhaba matungda laboratory manungda lehoriba nangi narau nupa asigi khanduna halakpri yenge haiduna mioibagi minungsi haibado aigi thamoidade karisu khangde adubo nangi thamoida fauriba minungsi ado aina khangbangame maramasina nangi aroibe changyeng ase mai pagle hausik nangna aibo harkhaba suyare aide thabak asigi damakta semkibane maramasina aigi thabakti pangthokpa loire makha tarakpada pumnamak nangna tawgadabane wahi asi taraga datar yamna nungaitana mother robot ado hatpataki maramde mother robot ke mathoksing ado loirabanina asomna datarna mother robot ado nongmaina kaptuna hatki aduga datarna embryo mayam ama thamliba mafam aduda laki aduga khanki chumi pumnamak ase aina mama saktuna yokpi shambi gadoribane asomna datarna machina thokna haike yes I am mother aduga mapanda laihoriba nupi ado robot sing aduna mahaki mathau loire hairoduna nongmaina kaptuna harki aduga datar aduna embryo sing ado semduna malem ado afaba mioiba khaktana khundaba malem ama oinanaba sem saki asumna film ase sinna sida loisinki